Top 10 most favorite rare squishy. Ini adalah squishy yang paling aku suka, yang my favorite squishy, dan yang paling rare. So let's go. Number 10. Ini adalah squishy yang aku least suka. Yang rare tuh kalau ada matanya, tapi biasanya tuh yang kalian temuin itu nggak ada matanya, jadi cuman kayak coklat gini aja. Itu yang nggak rare, tapi aku punya yang rare. I'm really happy to find this. So yeah, ini Yummy Bear. Terus yang ini yang nggak ada matanya. Nah yang ini yang ada matanya, yaitu yang ini adalah yang rare. It's so cute, look at the face. Ini adalah dari Creamy Candy 2019. Guys, ini tuh soft banget dan super slow dan lucu banget. Hai. Oke, ini the top 10 next. Hai guys, next adalah top 9. Ini tuh rare banget, yaitu ini. Oh my god, banyak banget airnya. Ini dari langsung dari Cutie Kreatif dan Luna Tabby. Ini kayaknya aku juga suka karena setiap kali kita squish kepalanya itu kan banyak air, jadi kayak enak banget di squish gitu loh guys. Dan dia tuh juga dapat kostum, yaitu ini, dan juga dapat topi, tapi nggak tahu kenapa topinya tuh selalu tidak muat. Ini guys, ini still really cute though. Guys, ini tuh squishy laki atau squishy beruntungan, karena setiap kali aku tuh cari di mana-mana sekarang mau kayak search masih ada nggak, dan aku lihat tuh nggak ada. I don't know how. Padahal aku tuh beli ini masih tahun kemarin gitu. Tapi guys, squishy ini tuh udah jarang ditemuin. I'm really proud to have this squishy. Let's move on to top 8. Nah, top 8 ini squishy-nya ada yang squishy glow in the dark. Glow in the dark. Mommy in a pumpkin. Ini tuh yang bisa glow in the dark tuh masknya. Dan yang paling lucu adalah dia itu dapat topi witch. Oh my gosh, this is so cute. Langsung dari Cutie Kreatif. Udah jarang di toko-toko itu tuh jarang jual squishy ini. Pas itu aku lihat-lihat, nah aku tanya ada nggak squishy Cutie Kreatif Mommy in a Pumpkin? Dia bilang, oh nggak ada, itu udah rare. Oke. Itu slow banget guys, and super soft. Move on to the next squishy top. Wow guys, ada buah apa ya? Oh, kind of stuck. Super jumbo Bamelon. Itu adalah banana and melon together. Tambah melon itu yang green, terus juga ada yang strawberry itu yang red strawberry and the pink strawberry. Yang rare itu yang this one, the melon one. Ini aku nggak mau buka karena ya. Dan ini juga dari punya Maru, ini tagnya. Dan ini juga ada kitchennya guys. Baunya kayak melon. Moving on to the next squishy. Okay, move on to top 6, yaitu squishy giant melon bread. Kalau mau lihat full videonya tentang ini kan ada di sini. Ini yang paling rare adalah yang original. Nah, itu tuh ada dua warna lagi, yaitu yang melon dan yang strawberry. Tapi ini itu yang original, yaitu yang paling rare. Just so big. It's like really soft, but it's
too big for my hand. Slime. Oh my god, that actually makes like fingerprints. Moving on to top 5. Ya, ini dari wow atau something lah. Pokoknya dari ini. Series 3-in-1 itu kan banyak banget yang cats dan unicorn. Jadi seri 3-in-1 yang paling rare itu yang sleeping sheep ini. This is so soft. This is so cool. Oh my god. Lihat itu 2, 3. Baby, kid, toddler, kid, then adult, teens, and adults. Wow, this is super cute. And it's so soft dan lengket guys. Jadi kayak, lihat ya. Lengket gitu loh. Kayak bubble gum gitu, lucu banget. Moving on to top 4. Oh guys, next ada squishy kayaknya yang rare banget dari semua ini, yaitu yang Pepper Cha-Cha Bonbon. Karena Pepper Cha-Cha Bonbon tuh squishy-nya tuh yang nggak terlalu famous gitu, kayak seperti iBloom atau apapun. Yang paling bikin adalah Halloween limited edition, only 500 produced and no restock. Jadi squishy-nya tuh cuma di stok 500 squishy aja. Nah kalau udah habis squishy-nya udah tidak ada restock lagi atau nggak ada pembuatan lagi untuk squishy. Jadi squishy ini tuh tidak keluar lagi atau tidak available lagi atau tidak keluar lagi. Oh my gosh, ini squishy-nya guys. This is so cute. Ooh. It smells so good. It smells like a fruit. Aku gak tahu fruit apa, aku lupa. Pokoknya tuh super fruity. This is so smooth rising, you guys. Oh my, and so soft. No, it's a little dense, but it's really soft. That's what I like. This is it. This is it. Not too soft and not too hard. So this is it, my favorite. Oh my gosh. Dan yang paling unik adalah aku lupa bilangin lah. Ini tuh dapat kartu. Jadi kalau kalian misalnya beli yang limited edition, kalian akan dapat sertifikat. Jadi squishy-nya ini density-nya bagus dan squishy-nya yang paling rare dari semua list ini karena udah nggak available lagi. Next ada yang ketiga yaitu yang squishy iBloom, yaitu iBloom Peach ini yang giant. Nah kayaknya iBloom Peach ini tuh dulu kan rare banget, terus udah keluar langsung rare lagi guys. Dan tentunya aku beli. Nah ini tuh biasanya kalau kalian ke supermarket kan fruitnya kalau kalian lihat tuh ada kayak gini-giniannya. Ini juga ada, I don't know, ini squishy-nya. Biasanya peachnya tuh gak tahu ya robek gitu, tapi aku tuh gak ada defect gitu. Sama sekali gak ada defectnya guys. Dan juga ada shine-nya gitu, lucu banget. Dan ini slow banget, lihat ya. Boy, oh my god, it smells like peach. Oh my gosh, it's so slow. Dan banyak banget air stuck di dalam ini. Moving on to top 2. Sushi. Kan ada dua versi, yang matanya buka, yang kayak gini, dan yang matanya close. Nah, jadi yang rare tuh yang eyes close, yang matanya tertutup. Jadi di seri Yummy Bear yang rare itu yang ini. Hello guys, it's me. Pointsnya, yang appeal pointsnya itu adalah packagingnya seperti kayak sushi box beneran. Dan Leinsen di sini tapi nggak terlalu kelihatan. Jadi kekurangannya tuh misalnya ya, kalian squish tuh kan harus berhati-hati saat kalian squish karena
leher belakang. Yang ini tuh sangat gampang di-fade. Jadi aku gini aja ya, udah agak nge-crack dikit gitu. Kalian bisa kelihatan enggak? Nah, makanya kalian kalau squishy ini tuh hati-hati. Aku akan kasih tahu tipsnya gimana. Jadi agak push ke dalam. Nah. Atau ini push ke dalam. Pokoknya push ke dalam lah. This is so cute. Oh my god. This is so slow. Desain itu bener-bener bagus. Beneran kayak squishy beneran. This is so cute. I want to sleep with this. Okay, moving on. The most rarest and my most favorite squishies of all time. Ini cinnamon roll dari iBloom. Nah, tapi cinnamon roll iBloom ini tuh ada yang rainbow, galaxy, pokoknya yang multi color gitu. Tapi yang paling rare ada yang original. Guys, aku pegang aja udah kayak nge-squish gitu loh. Kayak oh my god, aku nggak strength ya. Udah kayak nge-squish gitu loh guys. Oh my god. That's the most softest squishy I ever felt. Itu adalah squishy top 10 squishy kesukaanku, favoritku, tapi yang paling rare. Semoga kalian suka dan komen di bawah kalau kalian mau punya squishy, salah satu squishy atau yang dua squishy ini ya. Boleh kalian komen kalau kalian punya squishy apa yang di video ini. And make sure to hit the like button. And that's it for this video. And I'll see you guys next time. Bye!